garis tangan tergambar, tak bisa aku menentang. Sujud syukur padamu atas segala cinta. حينما حبي يسبي نبضنا بعض يجرد زلزال صدري والترحبت الحب بتصور ناسبي مش قادر أقوم سجودي وشكري لك على كل محبة. Halo sobat fakta Bang Pin, ketemu lagi dengan Bang Pin yang terus mengabarkan fakta viral seputar selebritas tanah air yang terus saja bikin berita, dan dengan berita mereka tetap eksis di ranah media. Kali ini selebritasnya masih selebritas cilik, yakni Galaski Adriansah. Soal kabar-kabar terbarunya, dan ini adalah saat Gala digendong oleh Fujian dan kemudian Gala ngorok. Gala juga sempat sudah mainan piano bersama Kak Fadli. Nah, bagaimanakah ceritanya, bagaimana kisahnya, dan bagaimana keseruan dan kelucuan seorang Galaski Adriansah ini? Yuk kita simak kupas tipis-tipis fakta Bang Pin kali ini. Like, subscribe, and komennya ditunggu, dan jangan lupa selalu ada doa dalam setiap lentikan jarimu. Yang seperti kita tahu, Galaski meskipun sudah dalam kondisi lebih baik, karena wajahnya juga sudah bersih dan mengelupas, jahitannya juga sudah mau dilepas. Dia bersama Suster Ida dan juga Suster Siska sudah bisa bercanda, tetapi Vanessa, mama sambung dari Vanessa. Dan seperti kita tahu bahwa Mama Puput Sudrajat ini baru saja pingsan saat akan mengunjungi makam Vanessa Angel bersama Dodi dan juga adik dari Vanessa Angel yang bernama Mayang. Nampak wajah dari Mama Puput ini masih agak pucat, jadi matanya juga masih sembab, entah karena kesedihan atau karena memang masih dalam kondisi kelelahan. Namun nampak Gala juga sudah mau digendong oleh neneknya ini. Gala pun akhirnya tidur lelap bersama Dotnya yang selalu berwarna biru itu di dalam gendongan dari Mama Puput Sudrajat. Cepat kering ya Bu ya lukanya Bu. Iya. Kamu tahu ya di shoot. Pinter. Sementara itu Gala nampaknya juga masih tidak bisa lepas dari Fuji. Dan kalau sudah digendong Fuji, Gala pasti tidurnya pules dan nyenyak. Bahkan Gala sampai ngorok. Ngoroknya lucu banget ini Gala. Jadi simak sendiri, dengarkan sendiri nada. Kalau Gala ngorok, ada nadanya.
Nah ternyata Gala ini tidurnya setelah bikin nada. Setelah mencari nada baru dia tidur dan baru dia ngorok saat digendong oleh Fadli ini. Mau joget tadi ya? Persiapan. Sayang, anak pintar, anak pintar. Ya nanti beliin ya. Kamu Gala suka apa? Gala suka apa? Lagi suka apa di Mbak? Lagi suka apa ya? Tayang nani, anak pintar. Toyong, anak pintar. Anak pinternya nih, anak pinternya mama papa ya. Nah, Ya kita harus kasih tahu dulu orang tua kamu yang ada. Terus kita kasih tahu orang tua kamu itu orang baik loh, orang kuat. Mereka ngelaluin banyak masalah, tetap bersama. Dari nggak punya duit, dari dibully sama orang banyak, sampai dicintai akhirnya. Sayang, tuh. Baby Shark mana Baby Shark? Baby Shark. Baby Shark. Sukanya apa dia? Baby Shark kali ya? Iya. Baby Shark. Sini. Dari sini. Ini. Nggak bisa. Oh ya. Di sini. Nih. Ini. Dan ini bintang. Bintang mana Mbak? Mbak bintang mana? Ini bintang. Oh, Tuh. bintang. Kak. Iya bintang.